Çıkarsa önüme güzel günler, parada pulda yok gözüm. Bana sahip olan insanın zararı bana bugün. Fakat bugün de hesabını yaptım kötü geçen dünün. Çok mu çektin kardeş, gel otur dert masama. Sen inceden yapıştır, ben anlatayım ortama. Atılan zar gibi hayat düşerse iyi sana. Fakat dengen alt üst olur masada zar tutarlarsa. Ben de çektim hayat denen bu maddeyi. Ne kurtuluşu var bunun, ne yatılacak amatemi. Gidip dönenler olur da ölüp görenler olmaz. O yüzden ölüm tek kurtuluş, sana çare değildi. Devri bitti mutluluklar, hayal kırıklıkları, sapıklıkları. Yoldan sapan için var sokaklarım. Tökezledim ne varsa, elimden aldılar haince. Adam yerine yüz karası o yüzler. Güler yüzünden hayır yok derim, mevzu bak bu işler. Anlaman için yaşamak, yaşamak için hayat, yaşamak için bu. Paran olması lazım evlat. Takılma taşlara, eğilme insanoğluna. Delikanlı adam zaten el öptürmez dostuna. Ve yaklaşma kimseye ve söyleme o sırları. Ben camiden başka yerde sık yapmadım safları. Sözde güzel yaşanan onca şeyin aklı var. Çekip giderim de korkuyorum, bir gram aklı var. Yalanı bilmek yalana kanmaktan daha kötü. Denize değil aşka düşen yılana sarılmış gözüm. Yıllar önce ben de söz vermiştim and içip. Ağlama üzülme Kaan demiştim bir kız için. Şimdi yine kaybediyorum kendimi hep içip. Ve küfrediyorum kendime yine güvendiğim için. Lan o***luğumun aşkı can yakar yıkar bizleri. Gülüyorum tüm şehre kafa tut, aşka yenildi mi? Sanki çok önemli. Sen ağlarken o gülüp ve başka bir ite gitti. Mevzu değil birader, derin olan hayat. Hayatında pis ne varsa düşünme kaldır at. Çok koşturdum bu yollarda, cebimde küsürat. Sarhoş gittim eve o yüzden ekmeğim bayat. İyiliğini düşünmez, beklemeyin kimse sizin. Karnı aç mı tok mu kimse düşünmez kimse sizin. Ömrünü etme kimseye bu devirde emanet. Adam sandık en kralından gördük ihanet. Yollar uzun hayat kısa, derdim çok Allah büyük. Boynuma urgan olur belki öldürür bu yük. Ne ekersen onu biçersin, gitme yangına körük. Huzur tecil bile değil, doğuştan aldım çürük. Hayatım toz duman, tutmuyor randıman. Bak surattan da belli yediğim haltları yazmadan. Onlar uyur sıcak yatakta hayata bakmadan. Bilmez tabi yoksulluğu zengin oğlu tatmadan. Nankör kader sillesini vurur bizlere. Bizlere diyorum herkes alınmasın üstüne. Bizler hayattan bir şey kazanmayanlarız. Akşamüstü mevzu sabah karakoldan çıkanız. Belimi kırar yokluğun baharı maziden. Umutlarımı biriktirdim, çalmadım kimseden. Hep karşıma çıktı geçmişte yaptığım hatalar. Bizimi buldu demeyeceğim, bu kaderde hata var. Önce bir heves vardı, bu gözlerimde yok hayat. Soframız büyük değil, bu ekmek geçmişten bayat. Terazisi bozukmuş hayatım oyunlar içinde. Anlamıştım her gün okula aç gittiğimde. Acımasızdır hayat, düştüğünde görürsün. Yine gül hayata bak, kalbin içi gözüksün. Acımasızdır hayat, düştüğünde görürsün.
görünsün. Bırak kendi bulsun, kalbin doğru yolda sürünsün. Yanında yok kimse, arkadaşın dört duvar. Gizli gizli gül, yoksa gülüşlerini çalarlar. Benim cezaevinde kaç tane arkadaşım var. Bunun sorumlusu hayatın içinde oyunlar. Çok ağaca daldık fakat yapmadık hırsızlık. Başkasının malını almak kitapta kalksızlık. Benim en büyük suçum çektiğim kopyalar. O yüzden mi dağıldı okul yolunda bir yalar. Hayatın en temiz çağlarında kirlendim. Cahillik başa bela, ben hep belayı sevdim. 4. sınıfta ilk sigaramı ateş verdim. Pişmanım o yaşta bu mellete heves verdim. Yıllar aldı gençliğimi hep kuytu köşelerde. Ne hatalar yaptım, hepsi şimdi çıkıyor önüme. Bir bok sandım aşkı, senin neyine? Utanıyorum insanlardan kısa kollu giyince. Büyümek çok zordur, küçükken hiç düşünmedim. Olsun zaten küçükken de böyle deliydim. Beni böyle yapan ben değil, hayatın cilvesi. Belki bunların nedeni adam olmaz cümlesi. İyi dinleyin şimdi, bu Sivas tanır beni. Erkekliğin adını bozdu, mevzular derin. Bu memleket kahve dolu, hepsi boş ordusu. Arkamdan konuşanlar erkeğin ne yürekli bir düşman, ne gerçekçi bir dava. Yapmadığım şeylere yaptı dediler aga. Ben kafama sıkarım da yağ sürmem başınıza. Hepsi gelsin toplanıp nasip etmem asıma. Herkes de aynı kafa, bozdu sizi bu dalga. Ekmeğini bıraktı, millet koşturdu kafaya. Ben beyazım demiyorum, çok geçtim o yoldan. Siz nargile içerken biz kalkmıyorduk başından. Sonra ne mi oldu? Sorma, çok kötü. Akıllı bir insan onu zaten yapmaz gözüm. Ben zararı gördüm cebimden aileme. Bıraktığımdan beri çok para veriyorum evime. Yazmak istedim ne varsa gerçekleri, sonra dinledim içimden gelenleri. İşte bulan dedim, tamam oldu bu şarkı. Adına yakışır aga, mutluluk şırıngası. Çektim elimi ayağımı, bu ortam iş değil aga. Rap yapıyorum gündüz gece, yazmıyorum boşuna. Çalışmıyorum çünkü çok şükür kazanıyorum da. Bugün beni konuşuyor cümle alem piyasada. Çok dostum yok öyle, birkaç tane kardeşim. Başta Mete Yusuf gelir, canına can katar canım. Gerisi bilir kendini, biz cuma pazarlıyız. Her yere gir Sivas'ta, kümmete yaklaşmayınız. Belki giderim bir gün, son nefesim verilir. Ben ölsem de bu şarkılar ebediyen dinlenir. Dinleyen bu şarkıları sade dinlemesin. Çünkü ben sizin hep iyiliğinizi istedim. İşte bu oldu herhalde. Tamam. Alayınıza gelsin ulan. Sancar. Sivas. Hayat bu ufaklık, şakaya gelmez. 5 dakikada adama türlü türlü kostüm giydiriyorum. Farkına bile varamazsın. Gözlerin kör olur. Ruhun vücudundan ayrılır. Tanıdıkların sende tanıdıkları hiçbir şey göremezler. Dostunla yüzmesini öğreneceksin. Yoksa boğulursun kardeşim. Kafama patlatıp silahı, ölmek istedim bugün. Yarını öldürüp giden bir katil oldu hep dünüm. Buna bir çare bulmak istediğimi sanıyorum. Hayatta barışık olamadım, hep atılıyordu kördüm. Velhasıl kelam yıllar öncesine dayanır acım. Yaşandıkça büyüdükçe sızlatır sancım. Sokaklar karanlık, aynı ölüme benzer tıpkısı. Ve tenhada satılıyor bu mutluluk şırıngası. Çıkarıp içinden atmak için attığın kaç façaydı, sen dur artık koçum yeter. Hiçbir canın yanmadı, beynin uyuşmuş bir yerde gizlidir duyguların. Git annene sarıl ve emin ol biter sorunların. Özünü sözünü kaybeden, yolunu bulmaksızın. Günahkarım hem de çok, belki de mezarsızım. Gördüklerim duman, gördüklerim derssızı. Hiç oldu hayallerim, çok sevdim o kansızı. Umutlarını al çocuk, yanında kimse yok bugün. Kaldır başını bak etrafa, yok diyorsan git sürün. Bugün bu şarkı dinle, pişmanlığın resmiyeti. Gönlüm senden yana hayli kırgın ve biraz yetim. Seviştiğini gördüm ahbap adaletin kahvelerle. Hiçbir şeyden
şeyden haberin yok, ne var cezaevinde? Sesin dahi çıkmaz, anla git tuvalet temizle. Umutlu katı yok orada, özgürlüğü düşleme. Neredesin Kaan, akşam oldu, evine gel evladım. Tamam deyip kaç geceyi kafama güzel bağladım. Bugün dünden habersiz bir sokak lambasındayım. Yararlı bir tek şeyim yok, ben her şeye zararım. Yeter hayat yeter dedim, bu benden aldıkların. Zararmış geç anladım, yararım sandıklarım. Bir sürtüğüm mevzusunda kaç tane yumruk yedim. Lanet olsun, o uyurken karakolda sabahladım. Görünen oydu, yıllar önce güvenip sayardım hep. Beni dostumla aldatan o kahpe kendine susar. Ve mevzunun ortasında tek kalmışım bir anda. Ağzım burnum kan içinde, arkadaşım uzakta. Bu duyduklarım ağır fakat bir o kadar geçerli. Benim nefretim bu yüzden hiçbir zaman geçmedi. Tamam sigara içerdim ama okuluma giderdim. Beni sınıfa almayan o Türkçeciye nefretim. Şimdi şehrin orta yeri, kışın tam ortasında. Ekmeğini bitir yoksa yalan olursun burada. Bir bakmışın ne yarı kalmış ne arkadaş yanında. Ölüm ani diyorlar, git sarılan bana. Zaman geçer akar gider, bakmışın ağarmışın. Ne kalmış ki elinde, hatalarla yanmışın. Hiçbir acı geçmez diye bir şey yok, unutma bak. Git nefes al, uyan sonra sabah namazına kalk. Yalan! Demeyin lan artık yalan, yalan! Sen Ecevit'i seviyorsun. Hayır. Sevinsen ona gidiyorsun, üzülsen ona gidiyorsun. Onu seçtin işte, onu seviyorsun. Kokan bu satırlarıma kanla başladım duyun. Kaptan Records. Sevdiklerimi sevindirmek, kollamak benim huyum. Katliam beat. Sanırsam ayıktım bu ortamın en dibinde. Ben Sancar. Kör olmuş insanoğlu kirli boyunu geçerken ben usandım insanlara. Burası Sivas. Kan kokan bu satırlarıma kanla başladım duyun. Bugün dünden farklıyım, dumanlıyım ve ben buyum. Sevdiklerimi sevindirmek, kollamak benim huyum. Ciğerlerim çürüdü anne, sen ırı mısın suyum. Sanırsam ayıktım bu ortamın en dibi.